Willaykuna. Gestión de la Prefectura de Cotopaxi. Hatun napay mashi panikuna ña chawpi kapak killapi Gobierno Provincial marka kamay ukumanta willaykunata pallashpa tikramunchikmi ima llankaykunata Cotopaxi marka ukukunapi paktachikushkakunamanta riksichinkapak. Gestión de la Prefectura de Cotopaxi. Prefectura marka kamay ukumanta yalishka lunes 11 de diciembre puncha kamay ukupi llankak mashikunaman churanakunata kurkami ingenieros civiles, arquitectos, personal técnico ayllukunaman. Mashi Esteban Miño, seguridad ocupacional ukupi llankak paktachikushkakunami. Llankak mashikunaka yupaycharkami kashna yanapaykunapi katikushkakunamanta churashpami katishun nirkakunami. Señor prefecto, yo le agradezco esa ropa de trabajo que me ha dado, le haré uso porque es ropa de trabajo todos los días, señor prefecto. Señor prefecto, de mi parte también personalmente, a nombre de todos mis compañeros, un agradecimiento y que las cosas sigamos caminando en bien de nosotros mismos y de la provincia, porque muchos nos esperan. Tawka prefectura marka kamay ukupi llankak mashikuna wankurirkakunami yupaychashpa katinkapak, shinallatak mashi Patricio Toapanta, secretario general de sindicato kashnami rimashpa katirka. Como últimamente ustedes saben por segunda vez, y es la tercera vez desde que yo conozco, nos han querido eliminar los consejos provinciales. Pero ahí está el trabajo, tanto autoridades como nosotros, que hemos sacado a cada una de las provincias y no hemos dejado, y no nos hemos dejado, porque somos miles a nivel nacional que no atrás de nosotras, nuestras familias. Y por eso quiero pedirles, y hoy, en honor a eso, ¡viva nuestra provincia de Cotopaxi! ¡Viva el sindicato! ¡Viva el gobierno provincial! Gestión de la Prefectura de Cotopaxi. San Ignacio Mulalillo kitillipi ayllukunaka tanque reservorios yaku kuchayanakunata chaskirkakunami. Mashi prefecto Jorge Guamán Coronel, shinallatak riego y drenaje ukupi llankak mashi Juan Estrada chaskichirkakunami. Kullki paktashkakama kashnami ayllu llaktakunapi llankashpa katikushkanchik nishpami rimarkakuna. Faltos de presupuesto, pero como sea, compañeros, compañeras, se está solventando la necesidad de agua que tienen nuestros campos. Por eso es que otra vez estamos volviendo al trabajo que se está haciendo con la entrega de material, que es la minga. Por medio de la minga hemos realizado este arreglo en este reservorio y seguiremos realizando trabajos en cada uno de los sectores que necesiten hacer estos arreglos, ya sea en hormigones, en tubería. Y algún día, aunque nuestros hijos no nos aprovechen, no nos vivan aquí, no nos agradezcan, yo, mi pensamiento y mi anhelo, señor prefecto, señores todos aquí, que no nos dejen olvidado y ayuden en riego tecnificado, porque al menos yo como agricultura que vivo aquí cultivando con mis vacas, tengo cultivos en mis tierras, entonces yo sí necesito un riego tecnificado, ojalá. Ayllukunaka yupaycharkami ayllu llaktakunata mana kunkashpalla yanapashpa katikushkakunamanta, kashna llankay tiyakpika migracionkunapash mana tiyankachu nishpami yupaycharkakuna. Gestión de la Prefectura de Cotopaxi. Shinallatak markapak pushak mashi Jorge Guamán Coronel, presupuesto 2018 watakunamantapash riksichirkami. El presupuesto rurashkami kajun ishkay chunka chusku hunu, 24 millones, shina kullkita ashtawan charigrinchik, shina nin, proyeccionpi churashka, chayta ashtawan apagrinchik, ñankunata allichinkapak, yakuta allichinkapak, ambiente allichinkapak, wambra pukllaykunamanta, ruku wambrakunamanta, ruku taytakunamanta, llankankapak ashtawanka chay kullki charigrinchik, chaykunawan ashtawan ruragrinchik. Miércoles ishkay chunka puncha yakupak wasita inaugurashpa sakinkapakpash ayllukunata kayachirkami. Yakupak wasimi kan tukuy urku, sacha, kiwa, tukuyta tantachish yachana, rimarina, killkana, chaymanmi ashtawanka kay ñanpi ashtawan wiñachishkanchik. Chaypan ñuka willashkani chayta, ñuka candidato kajushpa nishkani chayta rurasha. Chaymantami ashtawanka kayta apagrini, chaymantami ashtawan kayta rurakrini. Miércoles chunka pacha tutamanta shamupaychik, shamunka pushakuna, regantes, paykuna rikunka, imashinata ashtawan pachaka ashtawan kay llankayta ñawpakman apanchik. Chayllami kan, shinaka primera vez kay Cotopaxi markapi, kay unancha, kay llankayta charigrinchik y kaywan ashtawanka sumak investigación, tapuchi, kutichi tacharigrinchik yakumanta hawa kay urkukunamanta hawa kay Cotopaxi markapi. Pujilí kitipi mushuk tallereskunatapash wiñachikushkanchik nishpami riksichirka. Taller kayta ruragrinchik, Kaymi kan shuk taller, ashtawanka Cotopaxi marka charina kan, llakta ukumanta llukshina kanchik, mana chay ukupi kajuna kanchik, tema ambientalmanta, y kaypimi ashtawan pachaka llankashun. Allpata ishki hectárea charinchik, kayta ashtawanka cerramiento rurashun, ñankunata allichishun, administración wiñachishun, gasolina, diésel carganata wiñachishun, antawakuna wakllirishkata allichinkapak, más o menos chawpi shuk 400, 500 hasta 1000 shina kullki mutsurinchik, kay tukuy llankayta rurankapak y kashna ashtawanka descentralización charinkapak y salidakunapash ashtawan kimsa mayaman kajun, listito, costaman rinkapak E32, ashtawan norteman rinkapak E35, surman rinkapak E35, ñankunapash hawalla chaymanta llukshina kajun, mana kaypi kunan shina charinchik shinaka charigrinchik, zona de desarrollo chayta ashtawan ruragrinchik kay Pujilí, kay kiti llaktapi. Gestión de la Prefectura de Cotopaxi. Fomento Productivo kamay ukumanta uchilla productores mashikunapipash makichurashpami katikushkakuna. Kunanka Palma Urku Pangua kitipi, la planta procesadora de pulpa de mora mishki muru llankaykunapi paktalla katichunka Prefectura marka kamay ukumanta hillaykunata 25 socioskunaman chaskichirkakunami. Nosotros estamos, o sea, luchando, el grupo de la Asociación de Palma Urco, estamos adelante. Estamos también, usted tenía conocimiento, ingeniera, de que no estamos solo haciendo pulpa, también estamos vendiendo a granel a empresas como es Orangina, a Disfruta. Tenemos firmado convenio con Inalpep de Tisaleo de Ambato. Kay kanchisri punchakunamanta ñami ña mushuk hillaykunawan llankaykunata kallarinkakuna. Mashi Eduardo Estrella yupaycharkami makikushpa katikushkakunamanta, kashna llankaykuna tiyakpika migracionkunapash mana tiyankachu nishpami rimarka. Es que todavía la gente quiere vivir en el campo, la gente no quiere migrar. Sabemos que en las ciudades para nosotros es difícil, no hay trabajo para nosotros. Nosotros hemos nacido y hemos crecido, estamos aquí en el campo muy contentos, pero necesitamos el apoyo de las grandes autoridades. Muskuykunaka kashkami karu marka mama llaktakunapi katushpa katinkapak, chaymanta pushak mashikunata mañashpa katikushkanchik registro sanitario pankakunapipash makichurashpa katichun nirkakunami. Gestión de la Prefectura de Cotopaxi. Apawa ayllu llaktapika ayllukunaka alpaca wiwakunawanmi kawsakushkakuna. Kay proyecto kipapakchi llankaykunata wiñachishpa katichunka autoridades mashikunapash makichurashpami katikushkakuna. Fundación Heifer Ecuador, fortalecimiento de la comercialización de fibra de alpaca de comunidades de los páramos andinos yanapaykunawanmi katikushkakuna. Cañar, Chimborazo, Imbabura, shinallata Cotopaxi marka ukukunapipash. Apahuamanta mashi Cecilio Quispe llankaykunamanta riksichirkami. Nosotros hemos comprado 40 hembras, 10 machos. Este alpaca vino de refugio de Cotopaxi y hemos traído acá, entonces para nosotros ha sido muy beneficioso las alpacas. Y por otro lado, las crías que tuvimos también nosotros hemos dado a otro proyecto, hemos dado, y ese dinero nos ha beneficiado a nosotros. Entonces la alpaca es doble el beneficio que nos da a nosotros. Entonces por lo tanto, eso es un asunto económico. Mashi Olmedo Quispe nirkami mismakunawanka churanakunatapash rurashpami katikushkanchik, shinallata katushpapash katikushkanchikmi nishpami rimarka. Antes estábamos haciendo un poco acá las prendas, como poncho, así, pero mucho más están vendiendo a Salinas y luego estaban vendiendo a otros compañeros de Maca, todo eso, pero por el momento ustedes ven, toda la fiebre han bajado, estaba 80 centavos el kilo, igualmente acá, pero siempre han vendido a otro lado, no estamos acá beneficio. Kashna llankaykunaka ayllu llakta pankakunata wiñachishpa katinkapakmi kanka, shinallatak urkukunatapash ama wakllichishpa katinkapak. Shukti urku wiwakunawanka ashka mutsurikunapash tiyarkami nishpami rimarkakuna. Gestión de la Prefectura de Cotopaxi. Prefectura marka kamay ukumanta kay kamallami willaykunata pallashpa tikramushkanchik, shamuk kanchisri tutakama. Prefectura de Cotopaxi, promoviendo la interculturalidad desde la nueva gestión pública, trabajando por el desarrollo rural de la provincia. Cotopaxi, nuestra tierra, nuestra vida. Vive la interculturalidad.